we've been saying for ixesha elithi, we're on record saying this into yobana we need to follow up on ngubani omithisa abantwana, you know, and we are really satisfied into yobana ngoku urhulumente uyayenza laa nto kujonga uba ngubani omithisa umntwana. And now we say kulo 2025, instead of really looking at abantwana abamithayo okanye sijonge ukuziphatha kwabantwana abangamantombi, ithi ingxaki apha yindoda, ingxaki inkwenkwe. And we need to turn focus on educating young boys, educating men, ukuba sanukuthi oozipho benu xa bengavaleki necinga into yoba abantwana indawo yobalekela. You know, we need to teach abantwana nge-sex education, ngendlela yokuziphatha amadoda siwafundise ngendlela yokuziphatha. Sinengxaki entsha, phofu ayikhontsha ke, sinengxaki, ingxaki inkwenkwe engawazi uvala uzipho, ekubeni engawazi uvala uzipho ifuna ungena nasebantwaneni. Amadoda amadala 28-year-old iyongena kwi-13-year-old. Sinengxaki indoda. And as we start this year, the conferences, the seminars, the events azawubanjwa, let us fix, let us help and heal the young boy that is in trouble, because inkwenkwe yingxaki nendoda yingxaki, iba yingxaki kwi-society. So let's help men and let's deal with them kule unyaka in these conferences. But we are really vindicated by the fact that law enforcement agencies, urhulumente, is going after abantu bamithisayo, which we have been calling for ixesha elide as association.